Wewe pvaho mwanamshe hangu ikao, hupvitsi maha na maha, djumwa upvaya uvazi la uharamu. Djumwa upvwandazi, djumwa utriya meshi, djumwa ufanya ndrongo za uharamu, surtout ndele pvaza msindiyo pvanu. Hudja pvaha yinu nga umhara hukana, urenge mba madji unwe, umenye tsumu, kudjadjo subuti. Hudja ngawena, wonifu haya, huziele vazi mbi, hasibabu nde Ramadhani. Hau, hasibabu ya uriyo wanadamu, wandzo djamba badi wemwi, epvanu hata tsumu ngotsongo upvaya vazi mbi. Kodo, bese we huremwa baba dirishi hwina djana. Ngawe mhara, ili ze nyambo za wanadamu itsudja zihutortire, no kana umenye tsumu yahaho. Nge kutsi mhara bo mwanamshe hangu, nawe kutsi daba, kutsi mdjinga, wo usilamu uhuwaswili. Ngamina twamaya ukana zindjoka uzamba pvanu tsena zihuwaswili. Mengoni mwa wandru ikao wabushiriwa mro jahannama, wasa warenge tike wadjifanya réservation ya hwenda harumwa mro jahannama, yeka wafu, watsina ukana watubia, hau Mnyezi Mungu kadja wasamihi, wo mengoni mwao, mwanamshe ikao ye upvaya nayi. Mwanamshe ikao ye upvaya nayi, wao mengoni mwa wandru ikao wasa wadjitsindzia tike za hwenda harumwa mro jahannama, baada yeka wana watubia, hau Mnyezi Mungu hatso wasamihi, sha eka kawadja parihaniha ndrongo ndzima pvo mengoni mwa ze ndrongo zinu zo mbili zinu. Wao wabushiriwa mro jahannama. Ngodjuo ka mengoni mwa wandru ikao wao ni harumwa mro jahannama mwanamshe mpvaya nayi. Mengoni mwa wandru walo harumwa ze laana za Mnyezi Mungu walaaniwa, mwanamshe mpvaya nayi. Almutabarrija. Ehe. Nge kutsi mhara ye akhira yahaho. Kutsi mhara ne maudu yahaho. Kutsuziria. Kutsi ka mhara uka utsudja uperde ntsihu ya kiyama. Ngawe mhara no kana urenge mba madji unwe, Mnyezi Mungu nahuzidi uhara, usoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha, maha na maha. Djumwa uheza Mnyezi Mungu usiu. Djumwa utaabisha mtrume. Djumwa uridhisha Ibulisa. Djumwa ufurahisha Ibulisa. Djumwa ufanya ndrongo Ibulisa ndo djirema ifuwa ukana kana kaida mroni wa eshe. Kutsi mhara ya ukana udje uperde ye akhira yahaho, hasibabu ndele vazi mbi lahaho ilo. Kutsi ufikiriho. Iho ila. He namna ulo mhara ukana uheuse tsumu yahaho, kutsi mhara wa ukana udje wende waheuse ye akhira yahaho. Yamba ukana mengoni mwa wandru ikao wamba ukana kwana undjia mbepvoni, kwana unuke mapvu sha mbepvoni, wala kwana uyandjia mengoni mwao, mwanamshe ikao ye upvaya nayi. Hadisi ilo swahihi. Nge bo mwanamshe hangu kutsi mhara. Mnyezi Mungu nguhuona harumwa le djaufu la mola haho ya ukana le vazi upvayo ilo hapva inu la kiislamu. Ilo ngwalipvayo, hasibabu ndeze nyambo za wanadamu. Wandru watsodja ndo hude badi wemwi. Epvanu hata pva inu kudja badiliha. Hau ilo ngwalipvayo, période, ngodongo uona hata hale, ye tsumu idjo uhisa. Ye roho nge vwawa mro. Urenge mba ize nguo izo zekao, zo tsi ndjema huzipvayo uroho pvondze, huzipasa, huzitia ho bwetani. Ye roho yahaho nge vwawa mro. Ngodongo uona hata hale ye Ramadhani idjo uheya, ili wende warenge le vazi la upvaye, uredjei hama nde namna we wakaya. Yaani, yo nde niya we uwatia. Sha tsi ukana le vazi wapvaya. Ngawena sentiment ya hema hayapvira ila yontsi pia. Ya hema dhambi wayafanya. He namna wakaya djumwa uheza Mnyezi Mungu usiu. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam usiu. Na ufurahisha Ibilisa alayhi lan. Kutsina hata mba sentiment. Kutsina hata mba sentiment hali Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha le vazi linu upvayao, linu ngopvayo, ngolipvayo, hata eka tsumu ihisa. Udje wende walirenge ndo walitro valizini, uredjei he namna wakaya. Nge kutsi mhara ne akhira yahaho. Kutsi mhara hukana bo mwanamshe hangu ufe harumwa Ramadhani inu, undrihe ne niya ya nkudiyo, yo niya ya nkudi ndo ukana, kudjatanya ukana unu mwendo mwema, wendo wanise. Bo Mnyezi Mungu ya uhantsi na muo hata waparise Ramadhani inu, udjua ukana ngapvo wahafa djana, ngapvo wahafa juzi, ngapvo wafa kabla he Ramadhani ya usiku, ngapvo wafao zilera zinu rizambao zinu, Mnyezi Mungu ya uhantsi na muo, ya ukana uhundro utukufu unu, kutsona ukana inu bahati, ya ukana, na ndrongoweni ya ukana, unu mwendo mwema nendo nandise. Sha, kapvatsi niya, ndo ukana, uhantsi programme harumwa hete wa ukana, harumwa Ramadhani, mi kapvaya nguo za uharamu. Mimi kapvaya nguo za uharamu. Mwezi mdzima wa Ramadhani, mi kapvaya nguo za uharamu. She miezi yabaki pia, nguo za uharamu, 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 tsina hata problème. Yapvo, wo mswiba mwanamshe hangu. Haukana, hudjokana mba sentiment, ya uhisi ukana, hurende nayi, wakati ya hudjotsaha Mnyezi Mungu msaada, ya huwafikishe, ya huwaswilishe, ya ukana unu mwendo mwema, wendo wandise. Sho mswiba, kapvatsi hata mba sentiment ya hema hayapvira. Kapvatsi hata mbaza ntima yahe maha yapvira, wakaya djumwa utriya meshi, na upvuwa ndazi, na uvaya vazi la uharamu, yapvo kapvatsi mbaza ntima, kadhalika hotsaha msamaha hosoni mwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika hukana utriye niya ukana, ya Rabbi, unu mwendo mwema nendo nani se ndje nihufurahishe bo Mnyezi Mngu. Nisamihi maha yapvira ya Rabbal Alamin, ba ngeno bo Mnyezi Mngu, ntsipvaye nguo za uharamu. Hata aswilan. Ye programu yahaho, wote wahaho, haina Ramadhani, zo ndrabo, zo haramu wawe dju, hovaya vazi la uharamu. Le vazi la uharamu ngodjo livaya mezi 9, hau mezi 10, omuhimu ngawe na programu ka haina Ramadhani, yowe kupvaa vazi la uharamu. She maha piya yapvo piya, uharamu, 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 vazi la uharamu, kutsina hata problème. Nge kutsi mhara zinu, zitsodjoka zikaya ntsongeza, hwende hutswe akhira yahaho. Yambwa hambwa ze hadisi za Mtrume swallallahu alaihi wasallam, wambilwa ezi hulinda we mwanamshe ikao ngopvayo nayi, hufu pvwatsina tauba, wala Mnyezi Mngu kadja husamihi ezi hulindao. Nge kutsi mhara ya ukana uperde akhira yahaho, tsi djau. He namna ulo mhara ya ukana uperde tsumu yahaho ne Ramadhani yahaho, nge lazimu uke mhara ya ukana ufanye ndrongo za ukana uperde akhira yahaho, ha ukana iho kapvatsi rattrapage.